Hola a todos y todas, bienvenidos al canal un día más, mi nombre es María. Hoy os traigo una rutina muy solicitada, la rutina para eliminar el bruxismo. Os he preparado un vídeo con ejercicios y masajes para que realicéis a diario. Cuando comiencen a desaparecer los síntomas, podemos ir alternando un día sí, un día no y poco a poco ir eliminando esta rutina hasta al menos hacerla una vez a la semana. Pero no lo hagas si los síntomas no han desaparecido. Ten paciencia, poco a poco. Yo he sufrido el bruxismo, yo a día de hoy lo he eliminado, ha sido gracias a esta rutina y quiero ayudarte. Espero que te sirva y empezamos vídeo. Ahora es tu momento. Venga, vamos a estirar el cuello, apoyamos la mano en la cabeza y dejo caer el peso. Inhalo, exhalo, profunda y lentamente. Cambiamos de posición. Inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo. Entrelazamos las manos, las apoyamos atrás, dejamos caer la cabeza. Inhalo y exhalo lenta y profundamente. Relajo hombros con movimientos suaves. Estiramos hacia un lado, hacia el otro, hacia atrás, hacia adelante. Y empezamos. Venga. Vamos a inhalar y cuando exhalamos vamos a pronunciar A, E, U, exhalando por la boca. Inhalo por la nariz y exhalo sin forzar las vocales, simplemente hago un leve movimiento con los labios. Venga. Inhalo y soplo por la boca A, E, U, muy suave. Cada vez más suave. Muy bien. Vamos a hidratarnos bien las manos, rodeamos el cuello sin apretar, inhalamos y exhalamos lenta y profundamente. Venga, un par de veces más. Vamos a trabajar el músculo esternocleidomastoideo. Para ello vamos a realizar unos pequeños pinzamientos para encontrar bien el músculo. Bien. Y vamos a realizar unos movimientos, unos masajes ascendentes. Venga, vamos a empezar hacia arriba. Hacia arriba. Y hacemos una pequeña sacudida. Venga, otra vez arriba, sacudimos, abre ligeramente la boca, no tenses. Y hacia el otro lado. Venga. Pellizcamos levemente, encontramos el músculo. Y masajeamos hacia arriba.
Sacudimos ligeramente, subimos, sacudimos, no tenses la mandíbula, sacudimos y relajamos. Venga, estiramos el cuello, abrimos ligeramente la boca y la cerramos muy lentamente. Hacia el otro lado, abrimos y poco a poco cerramos. Vamos a masajear las cervicales hacia arriba, colocamos los pulgares a los laterales del hueso occipital. Venga. Inhalamos y exhalamos lentamente mientras coloco los pulgares. Empezamos. Bien, apoyamos los dedos índice y corazón justo más arriba, echamos ligeramente la cabeza para atrás y abrimos y cerramos la boca suavemente. Con esta parte de la mano vamos a masajear en círculos por todo el lateral de la cabeza. No te olvides de respirar lenta y profundamente. Ponemos los dientes inferiores delante de los superiores, inhalamos y exhalamos. Lenta y profundamente. Relajo. Y otra vez. Relajo. Sacamos la lengua hacia la derecha y respiramos lenta y profundamente. Cambiamos hacia la izquierda. Respiramos. Volvemos a cambiar. Venga, lenta y profundamente. Pongo el dedo índice en el extremo del labio y llevo la mandíbula a la misma dirección. Inhalo y exhalo lenta y profundamente. Cambiamos. Otra vez. Lenta y profundamente. Apoyamos el dedo pulgar en esta posición, notarás un pequeño hueco, es ahí. Abre ligeramente la boca y masajea suavemente. Relaja la mandíbula, inhala y exhala, lenta y profundamente. Bajamos a esta zona y seguimos masajeando. Movimientos circulares o ascendentes. Mantén tu piel hidratada en todo momento. Relaja la mandíbula, abre ligeramente la boca. Vamos a realizar unos pequeños pinzamientos en la zona, inhalando y exhalando.
vamos a ir subiendo poco a poco hasta la sien. Abre ligeramente la boca, no aprietes la mandíbula. Cambiamos al otro lado. Concéntrate en la respiración. Venga, una vez más. Con la boca ligeramente abierta vamos a realizar estos movimientos circulares desde la barbilla hacia la oreja. Relaja la mandíbula, abre ligeramente la boca y realiza estos masajes. Aprieto ligeramente con los dedos, relajo la mandíbula y suelto. Masajeo, aprieto ligeramente y suelto. No tenso la mandíbula. Apoyo los dedos debajo del hueso del pómulo. Inhalo, exhalo. Suelto. Otra vez. Inhalo, exhalo, suelto. Apoyo, inhalo, exhalo, relajo. Inhalo, exhalo y relajo. Venga, apoyamos ligeramente los dedos. Inhalo y exhalo, relajo el mentón, no aprieto mandíbula, masajeo, círculos hacia atrás. Abro ligeramente la boca, sigo masajeando la zona para destensarla. Apoyo debajo del hueso del pómulo, inhalando y exhalando y suelto. Otra vez. Suelto. Venga, masajeo por último suavemente. Inhalo y exhalo. Y vamos a estirar. Estiramos, sacamos la lengua hacia abajo. Inhalo, exhalo, lenta y profundamente. Hacia el otro lado, saco la lengua. Hacia abajo.
Cuando estemos abajo, inhalamos y soltamos el aire por la boca. Estiramos a un lado, estiramos al otro. Notamos la relajación y terminamos. Espero que os haya gustado el vídeo. Muchas gracias una vez más por estar aquí. Nos vemos en el próximo vídeo y recordad hacerlo todos los días. Hasta la próxima.